Bueno, buenas tardes. Soy la doctora Kelly Carrillo del Centro Médico del Colegio de Ingenieros. En esta ocasión vamos a hablar un tema muy importante como es el bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es una actividad normal de los músculos de la masticación que se produce de forma inconsciente y que suele darse por lo general en las noches. Es de etiología multifactorial y está asociado principalmente al estrés y a las afecciones del sueño. Bueno, como podemos ver aquí, podemos ver unos dientes que están en estado normal y en dientes con problemas de bruxismo que presentan afracción, encías retraídas y desgaste dental. ¿Cómo se diagnostica el bruxismo? El bruxismo se va a diagnosticar mediante un examen dental, un examen orofacial y mediante radiografías. La clasificación. El bruxismo se clasifica según el momento en el que ocurre, que puede ser en el día o en la noche, o según la edad del paciente, que puede ser en la etapa infantil y en la etapa de adulto. Las causas. En la actualidad, los especialistas difieren mucho sobre las causas que originan el bruxismo, aunque la mayoría de las personas apuntan o lo asocian como el principal factor desencadenante al estrés. Además, existen otros factores que pueden contribuir a la aparición del bruxismo. En este caso va a ser el tipo de alimentación que tenga el paciente o las personas, ¿no? Que en muchos casos tienden a comer cosas muy duras y eso va a ocasionar que los dientes empiecen a desgastar. Otra de las causas también son los hábitos de sueño, que ocasionalmente se dan muchas veces por el estrés, ¿no? Que no pueden dormir bien, y por el rechinamiento constante al momento de dormir. Otra de las causas tenemos la postura y la alineación de los dientes, especialmente si son inadecuados, ¿no? En muchos casos de los pacientes que tienen dientes en mal posición. Los síntomas. Uno de los principales problemas del bruxismo es que los dientes tienden a ejercer presión excesiva en los músculos, en los tejidos y en las estructuras que rodean la mandíbula. En este caso, si el bruxismo no es tratado a tiempo, en muchos puede causar problemas en la articulación temporomandibular, que puede ser que no va a poder abrir la boca y excesivo dolor, ¿no? Entre los principales síntomas tenemos la ansiedad, el estrés, el dolor de oído, dolor de cabeza, que es muy frecuente en muchos casos, la sensibilidad a las cosas calientes, frías y dulces, y dolor e inflamación de la mandíbula y el insomnio. Entre los signos dentarios vamos a poder ver que es el desgaste de la superficie oclusal. Como podemos ver aquí, se ven que las superficies oclusales están ya completamente planas. ¿Por qué? Porque el bruxismo no ha sido tratado a tiempo. También tenemos desgastes en los bordes incisales, como podemos ver en que cómo avanza el bruxismo, dientes sanos y dientes con bruxismo. También tenemos las afracciones. Las afracciones son el desgaste a nivel entre el diente y la encía que se produce por la excesiva fuerza que se ejerce al momento de bruxar o rechinar los dientes. También tenemos la movilidad dental, que si el bruxismo no es tratado a tiempo, la encía tiende a retraerse y a producirse la fracción, y después de la fracción viene a producirse la movilidad dental. ¿Por qué? Porque la raíz queda expuesta y el diente empieza a moverse. También tenemos las fracturas dentales y los ruidos oclusales, ¿no? Que es rechinar los dientes. El tratamiento. En el tratamiento tenemos los ajustes oclusales que se va a realizar en el consultorio dental. También en algunos casos se trata con tratamiento de ortodoncia. Ya cuando el caso es muy severo, se tiende a una rehabilitación protésica. Y por último, y para controlar el bruxismo, por lo general se recomienda el uso de una férula de relajamiento. Eso es todo, gracias.